Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Zordi ti ena lansman enn premie departman ese klinik dan lopital Le Nord. Lobzektif se teste bann medsinn ek lekipman a nivo lokal ki plis adapte a bezwin popilasion Moris. Dan dernie rapor SBM Insights, krwasans Moris ti bizin atenn 3,2% sa lane la, me selon bann ekonomis, ena plizier defi lor striktir ek demografik mondial ki bizin sirmonte pou konsolid sa dinamik la. Yer nou finn observ lazourne lang kreol morisien. Creole Speaking Union pe anonse ki bann poem ek bann liv literer kreol morisien pou form parti silabes HSC. Ek lor plan internasional, ouragan Melissa inn tous Zamaik, ti ena bann divan 300 kilomet par ler, bann lapli toransiel ek plizier milie sinistre. Pou Lil Moris, nou bizin koumans prepar nou pou fer fas a bann fenomenn kouma Melissa, selon Vassen Kopemoutou, inzenier dan lanvironnman ek oseanograf. Ouragan Melissa inn tous Zamaik, li finn ena bann divan 300 kilomet par ler, bann lapli toransiel ek plizier milie sinistre. Tanpet Melissa pe al ver Kiba, sa tanpet la se enn evolision lor klima. Eski bann ti lil kouma Moris pre pou fer fas a sa bann fenomenn la? Eleman repons avek Anju Ramgoolam. Melissa, enn dou prenom pou enn mons, enn log ki fer 250 fwa tay Moris, enn meteor ki finn frap Zamaik yer swar e ki pe kontigne so trazektwar destriktris. Sa ouragan la, de kategori 5, pli for lor lesel Saffir-Simpson, li parmi bann pli pwisan ki finn gagne dan sa rezion Atlantik la, avek rafal ki apros le 300 kilomet par er. Hier, à 6 heures moins 10, heure de Maurice, à 657 pieds d'altitude a été enregistrée la rafale de vent la plus puissante jamais enregistrée sur Terre, 406 kilomètres heure. C'est une sonde qui a été lancée au cœur de Melissa et on a pu enregistrer donc cette rafale intense. C'est pour ça qu'on appelle Melissa un monstre. Dan lizie Melissa, ena enn fenomenn ki apel stadium effect, enn efe stad ki provoke par bann niaz zean otour lizie la. Cet effet stade, c'est ces murs de nuages qui sont autour de l'œil du cyclone, qui font penser à un stade, avec un beau ciel bleu, des oiseaux peut-être qui sortent et qui chantent, avant le passage de l'autre partie de l'œil qui, effectivement, est catastrophique. Enn bet feros ki finn sirzir depi antray lamer. Bann siantis konfirme ki bann tanpet pe vinn pli for ek pe intansifie vit, ek souvan zot res bloke lor later, enn konsekans direk sanzman klimatik. Avec le réchauffement climatique, on en parle beaucoup, le changement climatique, la quantité d'énergie stockée dans les océans est énorme. 80% du dioxyde de carbone de l'atmosphère qui a été émis par les humains a été stocké dans les océans. La chaleur a été stockée dans les océans. Et qui dit chaleur dit énergie. Quand vous faites bouillir de l'eau, l'eau bouge. Alors que quand l'eau est froide, elle bouge moins. Donc cette énergie stockée se dégage de façon très rapide et elle évolue de façon très rapide. C'est pour ça que Melissa est devenue un cyclone extrêmement puissant. Lakaz anglouti, sime kraze, fami san zabri, preske 1,5 milion sinistre lor 2,8 milion abitan. Zamaik finn leve, soke anba bann debri ki Melissa finn lese lor so pasaz. Melissa se pli pir ouragan ki Zamaik finn kone depi ki ena bann releve meteorolozik. Premie Minis Zamaik, Andrew Holness, finn deklar lil la kouma enn zonn sinistre. Otorite pe pran prekosion avan donn bilan imin. Tou enn pep pe sey releve difisilman depi sa kosmar la. We have had a massive, massive damage to the city of Montego Bay and the municipality of St. James. At this time, as I said, I don't want to divulge any numbers or give any specific updates, but we are now in the process of checking to ensure that everyone is okay. We are operating from the Emergency Operations Center. The information coming to us did not indicate that there were any casualties, any deaths, just persons who were making distress calls for us to rescue them. Enn sitiasion ki pa finn les lemond indiferan. Moris Solidarite pe organize. Ce matin, mo'nn avoy enn demand d'aide auprès du gouvernement. Nou espere sa receive positively. Se enn lepep ki pe tini dibout avek kouraz e rezilians. E mo panse ke nou osi, nou kapav pran boukou de leson de sa. Melissa, ki finn vinn enn ouragan kategori 4, finn kit Zamaik ek finn tous ter dan Kiba. Me Sant Nasional Amerikin bann Ouragan pe averti, sa mons la res extrememan danzere. Lansman enn premie inite ese klinik piblik Moris gramatin dan Cardiac Centre Pamplemousses. Lobzektif se teste bann medsinn ek lekipman a nivo lokal ki plis adapte a bezwin popilasion Moris. Sa bann ese la pou port dabor lor kardiolozi ek li pou etandi a bann lezot servis. Sa lansman la finn fer an prezans minis Lasante. Reportaz Yachna Mishra. Sa linite dese klinik la pou operasionel biento, enn etap bien inportan pou ofrir bann swin ot kalite ek mie adapte pou tou Morisien. Rezilta sa bann ese klinik la, li kapav varye, kar lanatomi bann Morisien li diferan konpare ar bann lezot popilasion atraver lemond. Ena boukou bann medikaman ki petet nou teste deor, me nou pa kone si li vreman marse lor Moris. Parski nou, bann Morisien, nou ena boukou, nou zenetik bien diferan. Me sa clinical trial unit la osi pe amenn bann latest inovasion, medikaman a la porte de Morisien dan lepiblik, pou tou Morisien kapav gagn sa bann bienfe la. Apart bann medikaman, pou osi fer test lor bann ekipman dan Clinical Trial Unit dan Pamplemousses, kouma Remote Ischemic Conditioning. Se enn dispozitif ki itilize pou protez leker kan enn dimoun fer enn infarktis. Li mintenir ritm kardiak a enn nivo sir tan ki pasian la pa gagn so tretman. Se enn tretman ekonomik e non-invazif ki pe teste an Afrik. Bann spesialis ki'nn vinn depi Londres e Cape Town pe donn zot soutien. There's been a history through proper trials, proper research. An Erop, bann ese klinik finn ed a kre bann metod efikas pou redwir le to de mortalite lie a enn infarktis a mwins ki 2 %, kelkeswa lametod ou lekipman itilize pou ramenn Moris a se nivo, li inportan pou ankouraz li. Hopefully it's positive, but if it's neutral. Mem si bann rezilta pa pozitif, zot kontribie a bann resers fitir. Nou pa kapav sinpleman enn resers ki nou fer ayer, dan lezot pei, avek bann lezot testing ki zot fer, nou pran sa nek nou inplant dan Moris. Enn defwa, li pa servi nou ditou e nou depans tro boukou larzan. E rezon pou lakel nou dir nou bizin nou prop Clinical Research Unit isi, e kot bann medsin osi pou gagn lokazion fer enn tipe resers, e sa institision la, li pou ouver pou tou bann medsin e tou bann infirmie, bann la kapav vini. Bann premie ese klinik pou fer lor kardiolozi, lerla dan bann lezot lopital ek servis kouma onkolozi. Dernie rapor SBM Insights ki'nn pibliye yer, inn koz lor sitiasion ekonomik dan pei. Selon bann oter de sa rapor, lakrwasans Moris ti bizin atenn 3,2 % an 2025, swa inpe plis ki bann previzion Statistics Mauritius. Me bann ekonomis SBM pe res pridan akoz ena plizier defi lor striktir ek demografik mondial ki bizin sirmonte pou konsolid sa dinamik la. Se enn kontrandi Abdel Boulaki. Pou dres bann perspektiv lekonomi Moris, bann oter di SBM Insights pe apiy zot alafwa lor bann reform angaze dan lepei ek lor lamonte di proteksionism ainsi ki lafragmantasion ekonomik a lesel mondial. Lekonomis an sef di rapor estim lakrwasans de Moris a 3,2 % an 2025. Ce taux de croissance, qui reste légèrement supérieur aux projections de Statistics Mauritius, met en lumière la résilience de l'économie mauricienne face aux soubresauts mondiaux et reflète des fondamentaux sains. On constate que les autorités ont mis en œuvre un fiscal consolidation plan qui reste audacieux mais nécessaire et ont identifié plusieurs réformes structurelles en vue d'atteindre l'objectif de croissance économique de 4 à 5 % sur le moyen terme et de promouvoir le progrès du pays sur le long terme. Enn lot indikater ki finn met an avan dan le rapor, enn linflasion otour 3,8 % pou set ane. Selon bann analis de la SBM, lepei bizin konpoz li avek plizier defi, notaman enn lanvironnman ekonomik ek komersial internasional moroz ek konplex. Bann lefe d'enn sesres prolonze agrave par le sanzman klimatik ki pe afekte laprodiksion, le komers ek le pri. San oubliye lamiz an ev di program d'asenisman de bann finans piblik, don linpak lor demann bizin sirveye. Il incombe au secteur public et privé de rester vigilant et d'apporter des réponses efficaces pour aborder les défis d'aujourd'hui et de demain, avec une planification cohérente des stratégies prévisibles et des feuilles de route claires. Pou sa bann exper la, le sikse ekonomik de Moris, li pas par enn vizion olistik ek enn marz de manev bidzeter rekonstitie, afin ki favoriz enn krwasans pli stab, dirab ek souteni. Yer, nou finn observ lazourne lang kreol morisien. Creole Speaking Union, an kolaborasion avek Liniversite Moris, Institi Margéot ek Minisipalite Beau Bassin-Rose-Hill, ti organiz enn tab rond lor literatir morisienn ek ti osi ena lansman deziem edision lortograf kreol Repiblik. Bann poem, liv literer pou osi form parti silabis letid HSC. Reportaz Christelle Lebras. Mamzel donn tizan enn panie lanti. Tizan, ale! Dan Plaza, komedienn Marie-France Favori finn reprezant Tizan Lakebef, enn adaptasion enn kont liv Charles Bessac. Se Henri Favori ki ti met ansenn sa pies la, li ki fer parti bann pionie introdiksion kreol dan teat dan Moris. Mo'nn fer li ek enn group kamarad. Nou tou ti ansam, mo pa'nn fer li tousel. E li ankor kontigne ziska zordi. Bann kamarad la ankor interese avek lang kreol. Li enn lang vivan, donk li kontign invit nou a avanse. An sa lazourne internasional lalang ek lakiltir kreol, finn ena enn diskision ki ti reyinir bann poet ek bann editer otour aliteratir an kreol morisien. Ena enn group ki pe organiz dan laparey Leta, pe organiz pou swazir bann prodiksion literer dan lepase e ziska zordi ki pou form parti syllabus pou HSC. Alor sa, li enn gran pa an avan. Sertin nou bann oter ki nou'nn pibliye pou definitivman ladan. Ena moman kot bann ekrivin zot anvi zot lekritir gagn rekonesans, ki bann lezot maximum dimoun dekouver li, e anmemtan kan nou pe transmet kiksoz, nou pe transmet kiksoz a zenerasion, nou pe transmet kiksoz a lapopilasion. Donk, li pou enn gran kiksoz ki bann etidian zot dekouver lekritir ki bann Morisien pe kree. Ena bel bel devlopman dan lalang kreol. Biento, li pou introdwir dan Higher School Certificate, HSC, ek dan parlman. Se deklarasion prezidan Creole Speaking Union, Profeser Arnaud Carpooran, ki finn lans deziem edision lortograf kreol Repiblik dan Plaza. Konsey de Minis inn konfie Speaker Lasanble pou monitor sa travay teknik ki pou akonpagn lantre kreol morisien dan parlman, e answit sa kestion kreol dan nivo HSC. Kalitativman, nou ena enn stok liv ki ase interesan pou ofer dan HSC. Seki manke la, se disponibilite bann liv. Se poukwa Creole Speaking Union resaman, mo'nn vinn ek enn lide pou fer enn antolozi, par exanp, poezi, parski kapav ena pa mal poem ki kadre ek sa kestion group daz zelev ki al fer HSC, me zot eparpiye dan enn sinkantenn rekey. Nou, nou'nn al apros bann editer, bann oter pou dir, anou fasilit travay MES, anou fasilit travay minister, anou travay kouma Cambridge travay. Pou fini sa bann selebrasion la, bann etidian ki pe fer BA an kominikasion finn devwal enn video sansibilizasion lor linportans kreol morisien ki disponib apartir zordi lor senn YouTube Liniversite Moris. Depi 25 an, kreol morisien finn rasanble plizier pasione. Touzour dan kad Zourne Internasional Lalang e Kiltir Kreol, Sant Nelson Mandela pou Kiltir Afrikenn, an kolaborasion avek Kartie Lib Ter Kreol, ti ena enn tab rond lor tem Zistwar Kod Nwar, an prezans enn delegasion ki finn vini depi La Réunion. Christelle Lebras. Kod Nwar, so orizinn, so bann reperkision lor lesklavaz dan Losean Indien, rezilians ek orizinn lalang kreol, se otour de sa bann tem la ki bann panelis sorti depi La Réunion finn axe zot diskision. Enn lepok de nou listwar komin, nou ti ena enn mem lerwa, enn mem lafwa e enn mem lalwa. E se sa ki mo anvi demontre, ki La Réunion e Moris, nou ena enn listwar komin. L'île Maurice a été peuplée par des Réunionnais en 1723. Seki fer bann premie Morisien de lepok ete renyone. E mo krwar dan lakonzonktir de nou listwar, be, nou retrouv touzour bann mo ki reste, kouma nou kontan apele dan nou langaz morisien, nou bann kouzin renyone. Or, ki nou amenn presizion pou konpran kifer nou dir bann mo, li inportan. L'UNESCO parle de route de l'esclave. Parmi bann tem ki finn aborde, valorizasion lalang kreol morisien, so rol dan ledikasion ek plas kreol morisien dan lasosiete azordi. Se enn angazman porte par bann manm Kolektif Reparasion Avansman Kreol. Kan nou koz langaz kreol ek kiltir kreol, kot li sorti? Parski bann Afrikin ki ti la, Malagasi ki ti la, zot aprann pou gagn sa langaz la, pou konpran zot bann bouro. E pou konpran sa, zordi, li pa zis enn zarm, se mo zouti. Nou bizin konn servi li. Parski si nou pa konn trap langaz kreol, li pou disparet kouma dodo. Pou bann organizater, li esansiel gard vivan memwar bann lalit ek bann eritaz kiltirel. Zordi, nou koz boukou lor langaz kreol, lor kiltir kreol, e kouma vilgariz sa langaz e sa kiltir kreol la. E se le devwar di Sant Nelson Mandela ki ena pou mision laprezervasion e lapromosion des arts et de la culture créole et africain, d'organiz bann deba, fer pas bann mesaz, bann nouvel resers ki pe fer o nivo langaz, kiltir e etnisite, idantite osi. Enn inisiativ marke osi par remiz ofisiel lazanda memorial lor Kot Nwar Losean Indien a direkter Sant Nelson Mandela pou kiltir afrikenn. Azarel Ernesta inn vinn premie madam Speaker Lasanble Nasional dan Sesel. So eleksion inn fer yer dan premie seans parlman. Nouvo prezidant Lasanm dir ki li pou inparsial. Bann detay avek Megan Ponapanaiken. I, Azarel Jolinda Ernesta, solemnly and sincerely declare and affirm that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles. Moman la, li istorik pou Sesel. Azarel Ernesta finn vinn premie fam pou pret serman kouma Speaker. Sa seans ouvertir 8em Lasanble la finn tenir mwins ki enn mwa apre bann dernie eleksion lezislatif ek prezidansiel. Depi bann ran lamazorite, Azarel Ernesta, 41 an, li ena enn formasion legal. Li finn evok so determinasion a fer respekte Konstitision. Mo garanti ki, as much as possible, tou sa ki mo pou fer, li inparsial. Premie a ker, li nou pei, Sesel, e definitivman, parey mo'nn dir, pou defann Konstitision Larepiblik Sesel. Dapre bann parlmanter toulede kote Lasanm, sa eleksion la reflet langazman larsipel la an faver legalite sex ek otonomizasion bann fam dan bann rol kle. Nou pei pe bouz devan, e mo kontan vwar ki nou ena enn madam sa fwa si alatet nou linstitision. Donk, lor sa kote latab, Madam Incoming Speaker, nou ti ava kontan felisit ou e asir ou nou sipor dan ou latas ki devan ou. Li fer ou vwar ki madam pe gagn so pozision dan Sesel e dan lemonn, nou kapav dir. Mesaz pou nou nouvo Speaker, ki Bondie i gid li pou li kapav diriz bien nou Lasanble e ki nou travay, nou tou bien ansam. Sa premie seans la ti koumanse par seremoni prestasion serman tou le 35 parlmanter. Nou al get aster la nouvel letan, enn kouran der pe sirkil dan nou larezion. Aswar ek demin matin pou ena bann lapli lor bann oter. Demin apremidi pou ena bann devlopman niaz avek bann lapli lokalize dan lwes ek lor enn parti Plato Santral. Soley pe leve 5h29 ek kouse soley 18h18. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.